Шупашкарта чи лайӑх халӑх дружинникне суйларӗҫ. Конкурс иккӗмӗш хут иртрӗ. Кӑҫал унта республикӑри 24 йӗрке хуралҫи хутшӑнчӗ. Вӗсем юридици пӗлӗвне, медицина пулӑшӑвӗ мӗнле пама пӗлнине тата сывлӑх ҫирӗплӗхне кӑтартрӗҫ. Пурнӑҫра хӑюллӑ пулсан та конкурсра кӑштах иккӗленеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш гимназие ГТО нормисене пурнӑҫлама пухӑннӑ халӑх дружинникӗсем винтовка тытса курман мар. Ҫавах та пӗр-пӗрин хушшинче тӗл пеме йывӑр пулни пирки пӑшӑлтатаҫҫӗ. Куҫсем те ӗлӗкхи мар, алӑсем те хӑнӑхман. Вӗрентекенпе калаҫнӑ хыҫҫӑн пурте хӑюллансах пӑшал тытрӗҫ. Йӗрке хуралҫисен йышӗнче халӗ кашни пиллӗкмӗшӗ хӗрарӑм. Тӗрлӗ ӳсӗмри арҫынсемпе танах ӑмӑртура хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ вӗсем. Паян пӗрремӗш алла пӑшал тытса куртӑм, ниме пулать. Таҫта шкулта пӗр-икӗ хутчен тытса курнӑччӗ. 20 ҫул ытла каялла. 23 ҫул каялла. Питӗ интереслӗ, хумхануллӑ. Халӗ те хумханса тӑратӑп. Халӑх дружинникӗсем халӗ кашни районтах пур. Урамсенчи йӗркене асӑрхас енӗпе полиципе тачӑ ҫыхӑнура вӗсем. Халӑх дружинникӗсем МВД ӗҫченӗсене питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ. Урамра йӗрке пулнинче вӗсен тӳпи питӗ пысӑк. Вӗсенчен нумайӑшӗ малтан та шалти ӗҫсен тытӑмӗнчех тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канура та халӑхшӑн усӑллӑ пуласшӑн. Ҫамрӑкраххисемшӗн вара ҫакӑ хӑйне евӗрлӗ хобби. Хам ӗҫлеп энергетикӑра, инженер-энергетик, дружинникра эпир 15-мӗш ҫултан халӑх дружинникӗнче ҫынна пулӑшас килет. Питӗ туйӑм, туртӑм пулчӗ ӗнтӗ ман ҫавӑнта кӗме халӑх дружинникне. Урамри лӑпкӑлӑха сыхлакансем уявсенчи хӑрушсӑрлӑхшӑн та яваплӑ. Йӗрке пӑсакансене асӑрхаса ҫийӗнчех тытса чарма пӗлмелле вӗсен. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре сывлӑхпа пӗрлех тӳрӗ кӑмӑллӑ пулни паха. Чылай дружинник вӑл яланах хӑйне тӳрӗн тытмалла, яланах пулӑшмалла ҫынсене. Пӗлтӗр Чӑваш Енри чи лайӑх дружинник Элӗк районӗнчен пулнӑ. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне Ҫӗнӗ Шупашкарти Виталий Александров тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.